okudum bir yerde şöyle diyordu: sevda duyarmış ona seslenirsen. Ey sevda, duy beni, yanımda kalsın o kalsın. İşlenmiş içime nakış gibi, şu yüreğim onun için atsın. Gece devrildim, masalar yıkık, bana baktığın an kalamam ayık. Yokuşunu tırmandım, bu en fena tepe. Yolda kayboldum ama güzeldi be. Hayatıma atılan bir havai fişeksin.